Fa a e go, fa a e go anga wi, fa u de, fa u tan, anga mi a e go bun. Èn mi e howpu taki nanga unu owktu a e go heel goed. Bika anga mi a e go. Dan mi e begi owktu taki anga wi owktu a e go bun. Aleluya. Tide bakadina u kon miti baka makandra. Fu kon paati a wortu fu Masra. Fu kon baka di bakadina fu geniet a ini a osu fu Masra. Yu sabi a yuru ten di mi ben de a goontapu, dan mi ben e denki taki na goontapu a geniet ben de, ma di mi daai mi libi echt kon a ini a osu fu Masra, dan mi e si taki piisii a ini a osu fu Masra a de. Eeye. Dan mi e biibi taki te u kon na a baka platform ya, u e si enke a ini a gemeente u de, meke Gadu blesi u. Na ya so piisii de, lobiwan. Meke u geniet fi en. Na den piisii ya Masra e suku fu u, a disi ya a e luku na en hemeltroon, fa u e du en. Ma mi e biibi taki efu u tai ati na wan, u tai kofu na makandra, ala sani o losi a ini Yesus nen. Neks na u de ape fasi. Ma a sani di ben e hinder u abi fu losi. Bika saide mi anga yu tai ati kon na wan. Fu vernietig ala den wooko fu a dungu. Fu vernietig ala den sani di ben de ape e sete lulu gi u. Te u kon na wan enke fa u de ya so, dan neks á poi hinder u. Neks á poi de a baka uku de e puu fesi e luku wi. Bika a o vernietig a ini Yesus nen. Lobiwan, meke u á si enke na baka wan telefon u e sidon. Ma te u kon na a platform, meke u fii useefi taki, hei, mi e sidon a ini wan gemeente. Sete iseefi a i sutuu tapu, sete iseefi a i bangi tapu, efu na i balkon. Sete iseefi sidon, a ain fu Gadu de a i tapu ape. Eeye. Sete iseefi, i overwinning de na ape e wakti yu, bika i overwinning sa kon miti yu. Tide bakadina a ini Yesus nen. Door a worship mi e biibi taki wan sani ben de ape di e koti, wan sani ben de ape di e vernietig, wan sani ben de ape di e destroy. A ini a nen fu Yesus, bika pe a singi de, pe a worship de, na ape genezing de. Pe a worship de, na ape lusu de, san ben tei e losi, san ben sooto e booko. Te pe a worship de, enke fa mi lobi sisa Emma singi dyonson ya, dan mi e biibi taki neks no de ape fu sidon taki, eeye, mi e wakti yu, a nái wooko. A abi fu losi, a abi fu broko, a abi fu destroy a ini Yesus nen, bika a á poi anga a worship. Nei, a á poi anga en. Lobiwan, meki Gadu blesi yu. A bakadina ya mi ben breiti baka fu si u na a platform ya so. Ya, mi ben breiti fu si u. Te mi e si u na a platform te bakadina, mi e breiti. Bika saide, dati wani taki wi de pikin fu Gadu, wi e teke partij anga den wooko, anga den sani fu Gadu. Meki Gadu blesi iniwan fu u de na a platform ya so. Den di á kon ete tu, meki Gadu blesi den. Lobiwan, bakadina ya so wi o gwe a ini a wortu, fende a eerste nyanyan kaba. Dan wi o teke a tweede nyanyan. Meki Gadu blesi u. Haleluya. Glori Gado, santa Gado. Papa na ini hemel, mi e taki yu grantangi baka, mi Gado, mi Tata. Mi e gi yu ala prijs, Masra, yu de Gado, yu de Masra. Noti no de, Masra, di gersi yu. Masra Gadu, noti no de di gersi yu, Masra. Na yu na Gado, na yu meke hemel anga goontapu. Masra, na yu meke iniwan fu wi de na a platform ya, na yu sabi wi ati, yu sabi wi denki, yu sabi wi prakseri, yu sabi ala sani fu wi. Masra Gado, mi Tata, na a momenti disi mi e aksi pardon fu mi sondu. Gi mi pardon fu mi sondu, Papa. Wasi mi krin, teke mi leki yu pikin. Masra Gadu, wasi mi fanafu mi ede te na mi futu sool èn krin mi ati, gi mi wan krin ati. Masra Gadu, mi Tata, fu kon paati yu wortu. Gi mi wan krin ati fu lobi. Masra Gadu, mi ná o kon du mi wooko, ma mi kon du a wooko fu yu. Masra Gadu, taki tru mi. Meke a yeye fi yu taki tru mi, Masra. Mi á mu taki komoto fu miseefi, ma meke a komoto fu yu. Meri mi tongo. Anoiti mi tongo, anoiti mi mofo. Èn teki abra a ini Yesus nen. Masra, mi e taki yu grantangi. Iniwan di yee yu wortu sa blesi, èn miseefi sa blesi tu. Papa Adonai, go yu gang. In Jezus' naam. Haleluya. Grantangi fu yu, Yesus. Amen. En amen, amen. Haleluya, lobiwan. A bakadina ya so. A tema fu a bakadina ya e go a ini Romeinen 6. Haleluya, lobiwan. fu un tan, a e taigi wi a ini a tema ya taki fu un tan faawe fu den sani, den di Gadu no lobi. Aleluya, lobiwan. Mi o leisi a ini Yesus naam. Thank you, Jesus. Aleluya. A tema e go ete wan leisi, Romeinen 6, fanafu vers 1. A e go gi tide. Vers 1 e taigi yu taki: bevrijd uit de macht van het kwaad. Oké. Dan 1 e taki: hoe zit het dan? Zullen we dan maar veel slechte dingen doen, zodat God ons veel kan vergeven? Lobiwan, yu sabi, wi di ben de a goontapu, dan di un komoto na a goontapu, di un kon na ini, a ini, kon waka a ini a pasi fu a Gado disi, dan a sani di yu ben e du na ini a goontapu, di yu no ben sabi Gado, dan mi á denki taki yu abi a lostu de moo fu kon du en, bika saide? Gadu puu yu, a bevrijd yu puu a ini a makti fu dungu. Dan di yu kon a ini a leti, dan mi á denki taki yu wani komoto a ini a leti ini fu go a ini a dungu moo, bika saide? A dungu a ná wan peesi fu libisma. Ma omdati mi nanga yu no ben sabi moo betee, dan mi nanga yu ben e waka a ini a dungu, lobiwan. Ma a dungru pasi no de wan presi fu mi nanga yu. A dungru pasi e kosti, a kan kosti un dede, a kan kosti yu libi. Ma moo fu a e kosti yu dede. Yu si, a e kosti yu dede. Bikasi fu de na ini a dungru, dan yu e du dungru sani, ala sowtu sani yu e du te yu no sabi Gadu, te yu de a ini a dungu, dan na ala sowtu sani yu o go e du. Yu mu teke wan voorbeeld, mi nanga yu tide di kon sabi Gadu, dan den taawan di á sabi Gadu, dan te den e du wan sani, te mi nanga yu si den, dan wi sikin e goo. Ma dan mi e teke wan voorbeeld taki Gadu, mi e gi yu gaantangi, bika na ape mi ben de tu. Èn di mi ben de na ape, mi no ben e fusutan taki a sani di mi e du de, a ná wan bun sani mi e du. Ma tide Masra Yehovah Shama meke mi nanga yu kon fri. A bai mi nanga yu kon fri anga en buulu. A go a dede kondee, a meke mi anga yu kon fri tide. Waarvan mi nanga yu, a sani de libi ini unu, tide wi kan si san na bun èn san no bun, lobiwan. Haleluya. Un kan si tide taki, hei, a sani di mi o go du de, a ná wan bun sani mi e go du. Ma fosi, lobiwan, mi nanga yu no ben sabi a sani dati. A yu anga a sama di e waka seefi. Yu anga hoo, yu a hoo anga hai waka. A ogii di mi e go du, a no sabi en fu bali mi taki luku no, sus Elina, sani di yu e go du de no bun. Nei, bikasi mi anga en na a wan lijn wi e waka. Ma tide, lobiwan, te mi o go du wan sani, dan yu o taigi mi taki, lobiwan, lobi sisa, ná go du a sani de ye. Bika saide meke yu á mu go du en? Mi nanga yu e waka a ini wan pasi tide. Dan mi nanga yu, yu o bali mi. Ma a ten di un no ben sabi Gado, na sende yu o sende mi fu go, dan kande mi ná a fusutan seefi seefi fu a sani di mi e go du de. Ma omdati di yu ben join mi, dan mi e go du en. Haleluya, lobiwan. Haleluya. Ma 2 e taigi un taki nee, natuurlijk niet. Hoe zouden we op de oude manier verder kunnen leven? Ons oude slechte ik is toch dood. Lobiwan, a slechte ik fu mi nanga yu kon dede tide. Reden waarom? A Gado di kon na a goontapu ya di dede gi mi nanga yu. A go na dede kondee, en buulu lon gi mi nanga yu, lobiwan. Waarvan a slechte ik fu mi nanga yu, di a teke wi, di a bai wi kon fri, wi dede nanga en èn wi kon libi baka nanga en. Dan mi nanga yu no man libi na ini a gaandi ik de moo. Ma toku yu abi son sama ete di e komoto taki, mi á kaba ete, ma a teke dopu, ma a e taki a á kaba ete. Son sama e taki a á kaba ete, ma a go dede nanga Yesus èn a opo baka nanga Yesus, ma a e taki a á kaba ete. Omdati san e pasa anga den sowtu sama ape, a no kaba fosi a go teke dopu. A no ben kaba anga goontapu, a á bali baibai gi goontapu. Èn di a go teke a dopu owktu anga uit a santa wataa, di a kon a tapu, di a kon anga a nyun koosi, a no towe den owru ik fi en fika a ini a wataa, ne a kon a loktu. A go a ini a santa wataa, a dede nanga Masra, a kon baka a libi, a opo nanga Masra. Ma a tan holi den gaandi sani fu en ete. Ma lobiwan, a Bijbel buku e taigi mi nanga yu taki yu no kan kanti nyun win go na ini owru win. Yu abi fu towe a gaandi win, dan yu poti a ini wan nyun saka. Èn so a de gi mi nanga yu, di ben e libi na ini a dungru, di Yesus ferkisi mi nanga yu, di a bai wi fri, dan wi abi fu taki baibai gi den gaandi sani di un ben e du. Efu yu ben e weli wan satu yapon tyai ondoo gogo, mi dati ben lobi mi satu sani ye. Ma di mi kon daai mi libi, dan mi kon si taki nei, den satu sani de mi no kan weri den moro. Want efu mi pikin e weli satu sani, miseefi e weli satu sani, dan sama den o si na a mama, sama den o si na a pikin. Dan di mi o weli a satu sani, dan mi o waka, dan den sabi taki mi na wan kresten. Dan fa mi o go verkondig a evangelie? Mi á poi go verkondig a evangelie, lobiwan. Bikasi Yesus bai mi kon fri, den gaandi sani den di mi ben e du, mi abi fu lusu den. Mi abi fu towe den. A gaandi sani mi no man tyai en kon moksi anga a nyun sani. Nei, lobiwan. Yu abi fu towe en. Sensi ten pe yu ben du zondagsgebed, na ape di yu ben teke dopu, den ben holi, sabi, fosi yu dopu, a pastor e kai toki, yu abi wan meeting nanga en. Yu kaba, ya, yu kaba, nei, mi á be kaba ete. Èn mi á denki taki efu yu taigi a pastor taki nei, yu á be kaba ete, a o meke yu dopu, nei, lobiwan. Ma pe yu piki en ja-woord de, na a pastor yu piki, na Gadu yu piki. Dan lobiwan, a yu also en taki te yu kaba, te yu dopu kaba, yu abi fu fika den gaandi sani den di yu be e du. Ma yu sabi, son fu unu, wi e go a keliki, ma den gaandi sani e switi gi wi ete. Wi de pikin fu Gadu, ma den gaandi sani e switi gi wi ete. Bika wi á poi fika den. Ma lobiwan, mi ben o taigi wan sama a bakadina ya, a e go a ogii mi ook tu. Taki den gaandi sani, meke u towe den. Bikasi den gaandi sani sa tyai u go na u grebi. Den gaandi sani sa meke u go lasi, bika wi á sabi on dei Yesus e kon. Lobiwan, den gaandi sani nái how gi mi nanga yu moo. Te mi nanga yu waka go na wan peesi, lobiwan, meke den si taki na wan kresten kondee. Te mi anga yu waka go a wan peesi, meke den si taki a sama ya so wan sama fu Gadu. Mi anga yu ná abi fu opo u mofu. Lobiwan, u ná abi fu opo u mofu taki wi na pikin fu Gadu. Na soso fa wi o waka go a ini a peesi, fa wi o libi. A so meke den o si taki den sama ya so na wan biibi sama o. Mi anga yu ná abi fu go taki. Nei, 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 nei. A manii fa wi o waka, a manii fa wi o libi, a manii fa wi o taki. Lobiwan, mi kan taigi yu taki wi leki drai libisma, wi e du sani ete di nái behaag Gadu. Wi e taki ete sani di nái, wi e taki fasi, manii fa san nái behaag Gadu. Wi e weli sani ete san nái behaag Gadu. U gelaat anga wi du. Somen sani wi e du ete di a nái behaag Gadu. Ma a bakadina ya mi wani taigi wan lobiwan taki a Gado disi no dede zomaar gi mi nanga yu. A dede, èn a dede gi mi nanga yu. Èn di a dede gi mi nanga yu, meke u fika den sani den di wi e du. Èn a gaandi du fu, a gaandi manii fu u man fika en, wi á mu waka anga en, efu u waka anga en a sa tyai u go lasi. Meke u towe den gaandi ik, den gaandi mi. O, mi á poi fika en, mi á poi fika en. Sanede yu á poi fika en? Yu sa fika en ya. Sanede yu á poi fika en? A dda sende en manpikin kon dede gi mi nanga yu. Lobiwan, na ape u mu bigin luku en. Taki a dede di a dda dede gi mi nanga yu, dati wawan ben sai kaba fu mi nanga yu fika bepaalde sani san u ben e du. Bikasi mi dda á be o dede gi mi. Ná wan sama á be o dede gi mi, ma a dda sende a wan kodo enige manpikin fi en kon na a goontapu ya. Fu kon ferlusu mi nanga yu puu a ini a kwata, a ini a sondu di u be de. Bika lobiwan, di mi anga yu be de a ini a goontapu, u á be e libi wan bun libi, hè. U be e libi a ini sondu. U be e libi a ini hurudu. U be e libi a ini afkodrei. U be e libi a ini losbandigheid. Ala sowtu sani u be e du, lobiwan. Ma di a Gadu fu mi, i sabi, altijd mi abi a sani ya e taigi u taki wi de wan uitverkoren pikin fu Gadu. Lobiwan, u de special, efu u be sabi fa u be de special toch, lobiwan. Wi de wan special pikin fu Gadu, reden waarom a verkies wi. Haleluya. A luku wi, ne a piki u pawpaw. Den taawan di no daai den libi de ete, na lobi Gadu á lobi den. Gadu lobi den, lobiwan. Ma Gadu kisi mi nanga yu special. En daarom meke mi nanga yu de wan special pikin. Un de special moo den engel di e bali hii dei, di e boigi gi Masra? So gevaarlijk di mi anga yu de special. Den engel di e boigi gi Masra ape, a e kumanderi den engel dati. Ma lobiwan, Gadu no e kumanderi mi anga yu. Mi nanga yu kisi wan fri wani, wan fri wani. Dus daarom meke a ben o bun taki tide di mi nanga yu e waka anga Gadu disi, fu un ben fika den gaandi sani, den gaandi mi. A gaandi sani di yu no man fika, di mi Elina no man fika, a ben o bun fu un ben fika den, lobiwan. Haleluya. Haleluya, lobiwan. Dwak 3 e taigi un ya taki, want toen we in Jezus Christus werden gedoopt, werden we allemaal in zijn dood ondergedompeld. Zijn dood werd ook onze dood. Haleluya. Leti enke fa mi ben taki en so even. A dede fu Masra Yesus di a dede na kruisi. Lobiwan, a dede dati mi nanga yu dede en ook tu. A wiki di a wiki baka na dede, mi nanga yu wiki baka ook tu. Te yu studeri a buku, dan a e sori yu taki yu dede nanga Yesus èn yu wiki baka nanga Yesus. Bikasi di Yesus wiki baka na dede, ne a go teki dopu. Lobiwan, yusrefi go teki dopu ook tu. Haleluya. Yusrefi go teki dopu ook tu. Dati wani taki a sani di ben e libi na ini yu, di ben o tyari go lasi, yu go towe en, yu go dopu, yu go dompel, yu go beri a sani dati, ne yu wiki nanga a libi yeye fu Masra. Èn soleki di Masra komoto a dede kondee, di a Yohanes dopu en. A di Yohanes dopu en fosi a Santa Yeye kon, Masra no ben de, fa a ben e waka ini a goontapu, a ben waka anga a Santa Yeye, lobiwan. Ma di a dede, di a wiki baka a dede, di a go dopu, ne a Santa Yeye kon, paseni a Santa Yeye kon na en tapu. Lobiwan, so a de ook tu gi mi nanga yu taki mi nanga yu di dede na ini a watra, mi nanga yu di opo baka na ini a dede, ini a dede, wi opo nanga libi krosi. So ook tu a e taigi wi ya taki wi dede nanga Yesus, wi libi nanga Yesus. Dus dati wani taki yu mu sabi taki Yesus e libi na ini yu, èn a e libi na ini mi, èn a Santa Yeye e libi na ini yu. Dus zodoende meke a de wan bun sani taki a ik fu mi nanga yu di dopu kaba, a ben fiti taki fu wi no waka anga en moo, a ben bun fu wi á ben gebruik en moo, ma fu wi ben taigi Masra taki, Masra, yepi mi anga a du fu mi ya so, mi no man fika en, ma yepi mi anga, yepi mi anga a du ya fu mi kan fika en, èn yepi mi fu towe en gwe fara. Ma efu yu e luku namo taki a mi á poi fika en, a ná tu yu sa fika en, lobiwan. Mi kari wan lobiwan bakadina ya taki yu kan fika en efu na wan sani ben e du yu. Efu na wan sani ben e hinder yu, yu e fii taki yu á poi fika en. Lobiwan, kai Masra, yu kan fika en. Bikasi Yesus dede fu yu ede èn yu dede ook tu. Èn yu kon baka na libi nanga Gado disi. Fu yu kan fri fu ala den sani san yu no ben man, di yu no ben man libi, di yu ben de na a goontapu. Ma tide mi nanga yu ná e behoor fu den sani dati moo, mi nanga yu e behoor a libi tide. Mi nanga yu ná wan dede pikin moo, mi nanga yu a ná sondu pikin moo, ma mi nanga yu na wan pikin di e libi fu tego. Mi nanga yu na wan pikin di krin, wasi krin doro a buulu fu Masra Yesus. Lobiwan, kon wi waka ini a pasi fu a papa disi. Enke wi á e fusutan, ma meke u waka a ini a pasi fu a papa ya so anga wijsheid. Meke wi á waka na en baka taki a sani ya mi á poi fika en. Gadu ná e kon ete. Gadu e kon. Omdati di yu ná e aksi fu fika en, yu á sabi on yuu Gadu o kon, dan a kon miti yu anga en. Lobiwan, efu na wan du u ben abi, kon meke u fika en, kon wi waka anga en. Kon wi waka anga en seefi, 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 ma meke u fika en, meke u aksi Masra taki yepi mi. Yepi mi anga a du ya so, mi á poi fika en, yepi mi anga en. A de fanowdu, lobiwan. A bakadina ya wi e taki over en. Den sani san wi abi san u no man fika, fu u aksi Masra, fu Masra yepi u fu fika en. Bikasi Masra e libi a ini unu, a yeye fi en e libi na ini unu. A saka a yeye fi en kon libi a ini mi anga yu. Èn efu mi anga yu e du sani ete di a no de en wani, a e sari pe a sidon tapu en troon. Wi o go go e aksi fu pardon, wi o go e aksi fu pardon, ma wi á sabi on dei a e kon, lobiwan. Haleluya. 4 e taki: Door de doop zijn we dus samen met hem gestorven en begraven. En Christus werd na zijn dood weer levend gemaakt door de macht en majesteit van de Vader. Net zo zijn ook wij uit de dood teruggeroepen en levend gemaakt. We hebben een heel nieuw leven gekregen. A leti enke san mi taki dyonson ya, lobiwan. Wi dede nanga Gado disi, wi kon baka nanga Gado disi na libi, èn wi kisi wan nyun libi. Yu sabi a singi ya: Mi de wan nyunyun suma, mi de wan nyun suma. Owru sani pasa gwe, ala sani kon nyun. Ma lobiwan, efu wi e waka na a Gadu ya baka, un dopu, un teke ala sani, un e du ala sani a ini a gemeente. Ma un e waka ete na baka bangi, lobiwan, dan mi á denki a de wan bun sani. Ma lobiwan, meke un waka, meke un waka anga un tu se futu a ini a gemeente. Fu soi Gadu taki: Gadu, di yu ferkisi mi, den sani de di mi be e du de, mi nái du den moo. Gadu, den sani de di mi be e du, di yu ferkisi mi, mi fika den, gaantangi fu yu. Yu sabi, altijd mi e taki, altijd mi e taki mi libi na wan testimony. Altijd mi abi testimony. Omdat mi sabi misrefi, di mi no be daai mi libi, mi be sabi misrefi. Ma tide mi e taigi Gadu gaantangi taki a yepi mi, lobiwan. Dati ala dei mi e fika wan sani. Ala Gadu dei mi e fika wan sani. Mi e gi en gaantangi bika saide mi á sabi on dei a e kon. Èn ya so a e taigi mi duidelijk taki a mi dede nanga en, èn a meke mi kon baka na libi nanga a Gadu disi. Lobiwan, efu mi e waka a tu se pasi, na Gadu mi e du, na miseefi mi e du. Efu mi e waka bendi bendi, a ná Gadu mi e du, a miseefi mi e du. Bika mi á sabi on dei a o kon. Mi á sabi on dei a o kon. A ná mi baala mi e du, a ná mi sisa mi e du. Bika mi dede anga a Gado disi, èn mi kon baka na libi nanga a Gado disi. Èn a mi e biibi 100% taki a wasi mi krin. Èn a kai mi en pikin. A so meke mi nái feele moo. Bika si mi e waka anga a Gadu disi, èn a Gado disi e waka anga mi, èn a Santa Yeye fi en e waka anga mi, èn a e beskerm mi. Lobiwan, wi de pikin fu Gado. Meke te u waka go a wan peesi, meke den si taki u de wan pikin fu Gadu. Ma meke u go a wan peesi, da den taki, ma a disi ya, a taki en na wan pikin fu Gadu, da fa a de so? Nei. Wi dede nanga a Gado disi, èn a weri wan nyun dyakti gi wi. Ala gaandi sani pasa gwe. U no abi neks e taki moo taki mi no man libi en. Nei. A sani di yu e taki yu no man libi ape, bestraf en. Yu man libi en. Yu man. Efu yu á be man, efu Yesus á be man, a be o taki taki mi á e go a dede kondee, mi á e go, papa, mi á e go na a goontapu ya gi den pikin fi yu, bika mi á du sani. Ma dati a no taki. A kon wan fri wani na a kroisi gi mi nanga yu. A dede, a tyari omen pina, a tyari omen pen gi mi nanga yu. A no be kuutu. Ma tide mi nanga yu nái man fika den owru du fu u moo. Lobiwan, kon u fika den gaandi du, kon u fika den gaandi tan. Wi á o taki den gaandi sani di u be e du. Ma a de verschil, a de a ini omen sowtu verschillende maniri sani di u be e du. Di u e du den ete, wi enke pikin fu Gadu e du den ete. Wi e luku, wi e pipi e luku efu sama nái si u. Mi e pipi e luku efu sama nái si mi. Ma mi kan taigi yu taki mi baala ná o si mi, mi sisa ná o si mi te mi o go du a sani. Ma a man fu ala man, a wan di go na kroisi fu mi sondu ede, a wan di dede fu mi ede e si mi a mi mindii ede, taki luku mi pikin, luku pe a e komoto, luku san a e du. Lobiwan, kon u puu beli fu waka wan bun fasi baka a Gadu disi. Kon u puu beli fu waka wan netjes fasi baka a Gadu disi. Kon meke u soi goontapu taki u de wan pikin fu Gadu. Meke u á du sani fu spijt Gadu. Haleluya, lobiwan. Kon meke u á du sani fu booko a Masra ya ati. Haleluya. Bika si somen sani di wi enke kresten e du, di a nái plisi a Gadu ya. Nei, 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 nei. A nái plisi en seefiseefi. Wi e du buiten a gemeente, wi e du a ini a gemeente, wi e du a ini wi osu. Ala sowtu sani wi leki pikin fu Gado e du. Haleluya, lobiwan. A e geldig gi mi ook tu. Ya. Son yuu mi e denki taki o Gadu á si mi. Ma a si mi langa ten. Fosi mi go du a sani de, a si mi langa ten taki a sani de, mama Elina e go du en. Èn efu u be e du en, meke u stop du en. Want ala dei efu yu e du en, ne yu e aksi Gadu pardon. Wan dei e kon di yu á sabi efu di yu o go de efu yu o komoto moo. A sani di yu e du de, di yu e taki mi á poi fika en, yu á sabi efu di yu o go du en baka yu o komoto moo. Lobiwan, efu u daai u libi, meke u tyai a nen taki wi de pikin fu Masra. Efu u daai u libi, meke u tyai a nen taki wi de wan kresten. Ma meke u á waka enke wan sama fu goontapu fu den, bijna den sama fu goontapu seefi te i si den, da den sani di wi enke Gadu pikin e du, den nái du den. Da den e soi finga na wi tapu taki luku dape, a taki en na wan kresten. Lobiwan, kon u aksi Masra fu yeepi wi anga san wi no man fika. Meke a yeepi wi. Ne namo sa yeepi u na a Santa Yeye namo. Meke ala dei u e aksi a Santa Yeye taki lei mi. Puu mi na san mi e du, puu mi, yeepi mi. Lobiwan, daarom meke a saka a Santa Yeye kon gi mi anga yu. A Santa Yeye de wan stuurman fu mi nanga yu fu tyari wi. Mi anga yu á taanga sai, mi anga yu á taanga konu, lobiwan. A makkelijk fu taki enke fa mi e taki en ya, ma a makkelijk so, wi e libi a ini vlees en bloed. Wi e libi a ini a goontapu ya. Ma na soso aksi na a Gadu ya namo taki Papa yeepi mi. Te yu e go taki, taki anga a Santa Yeye taki we Masra sende mi, sende yu kon fu kon waka anga mi. Efu mi e go du wan sani di mi á poi fika, mi e go du wan sani di no de yu wani, puu mi. Lobiwan, a o puu yu. A so a yeepi mi. Ala dei mi e aksi fu a yeepi mi anga den du fu mi, anga den vuile vieze manier fu mi. A yeepi mi. Ala dei a e puu wan sani, lobiwan. Ala Gadu dei a yeepi mi. Mi e taigi en te mi e taigi en taki booko mi, booko mi. Lobiwan, i si a firi fu a skin. A firi fu a skin. U sabi san mi e taki. Lobiwan, mi e broko en yere. Mi e broko en bika saide, somen fu unu di no abi partner, anga dati a feyanti e wani kisi unu. Anga dati a feyanti e wani kisi u. Ma mi kan taigi yu taki, solanga a firi fu a skin dati e kon, a wani tyai go gi a feyanti, taigi en, bestraf en. Bestraf en, taigi a yeye taki meke a teke yu abra. Meke a teke yu abra, èn a o teke yu, a e yeepi mi, èn a o yeepi yu tu. Haleluya, lobiwan. Haleluya. 5 e taki ya taki: Net zoals we één geheel met hem zijn geworden in zijn dood, zijn we ook één geheel met hem geworden in zijn opstanding uit de dood. Haleluya. A taki leti enke fa u ben de na ini anga en dede, so u anga en de baka na a opstanding. Lobiwan, luku fa a switi, wi de pikin fu Gado. Lobiwan, a e kai wi pikin fu en. A taki mi anga yu kan taki tori nanga en. A taki mi anga yu anga en na mati, u kan taki. Lobiwan, mi á sabi fu u, ma mi e taki dipi geheim anga a Gadu ya o. Te mi e taki anga a Gadu ya so, mi e taki anga en enke mi baya. Sani di mi nái taki anga mi pikin sisa Orlanda, sani di mi nái taki anga mi dokter Tatiana, sani di mi nái taki anga den taa pikin fu mi, ne mi e taki anga a Gadu ya so, lobiwan. Ne mi e taki anga en bika a kai mi en vriend, en vriend. A taki mi anga en toon mati. Da efu mi na a Gadu disi, ne en na a echte mati fu mi nanga yu, lobiwan. A taki u dede nanga en, u weki baka anga en, ala sani u mag taki nanga en. Lobiwan, efu a kai mi nanga yu den sowtu fasi ya taki u dede anga en, ne u libi anga en baka, da anga sama u mu go taki? Anga a Gadu ya u mu taki. Lobiwan, meke u aksi en taki yeepi mi. Yeepi mi a ini san mi no man, a ini san mi á poi fri fi en. Yeepi mi. A ini ala sani a kan fri yu. Kande yu de wan pikin di daai yu libi. Ma kande wan sani ben e hinder yu. I dopu. Ma a sani á wani fika yu. Ma te den e go na kunu bangi den e kai yu ete. Lobiwan, na ape a fri fi yu de. A fri fi yu na holi i mu holi taanga. A fri fu yu na ini Gadu a de, lobiwan. Kande den e wasi uwii koosube fi yu. Ma omdat di i daai yu libi, a sani á wani fika yu, yu e bereken taki oké, mi o go wasi uwii ete. Lobiwan, tide bakadina mi wani taigi wan lobiwan taki a ná abi san e persi yu ná go wasi uwii moo. A ná abi san e persi yu ná go na a kunu masaa moo. Bika a kunu masaa seefi abi Yesus fanowdu. Haleluya. A kunu masra srefi abi Yesus fanowdu. Kande yu no man fri fu wan sani di yu teki e dopu. Den e go na peesi. Yu e twijfel ete, yu teki e dopu ma yu e twijfel. Lobiwan, ná waka a sama baka te den e go te den kai yu. Go a ini a ini kamba. Saka yu kindi. Omdat a Gadu fu mi nanga yu ya so e taigi yu taki sani no de di a no man du. Sani no de di a Gadu fu mi disi no man du. Tyai yu mu tyai en go gi en. A sani di e du yu de no man kii yu. A taki a e libi na ini yu, èn yu e libi na ini en. Lobiwan, luku fa a moi. A e kai mi nanga yu en beste mati. Un kan taki geheim anga en. Lobiwan, kon un fika san e taanga gi un fu fika. Meke un aksi a Gadu ya meke a yeepi wi. Haleluya, lobiwan. Want 6 e taigi un taki, want we weten dat ons oude ik samen met Christus is gekruisigd en gestorven. Daardoor heeft het kwaad geen macht meer over ons. We zijn niet langer slaven van het kwaad. Haleluya. Lobiwan, leti enke fa mi ben taigi un, mi ben taigi un dyonson ya. Efu na a kunu masra, efu na wan sani ben e bali a yu tapu. Lobiwan, senten di yu ben teki Yesus na ape di yu ben dopu, yu á de slaaf fu en moo, enke mi taigi yu. Yu á de slaaf fu a goontapu moo, yu á de slaaf fu ná wan enkii sani fu a goontapu moo. Nee, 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 nee. Di yu no ben sabi Masra, ne yu ben de slaaf fu en. Ma sensi ten di yu kon sabi Masra, yu dede nanga en, yu anga en, yu e dede anga en a kruisi. Un wiki baka, un de go a dede kondee, un wiki baka, oh my good God. Lobiwan, Gadu ya go a dede kondee gi mi anga yu, a teki a sowtu fu libi tyari kon gi mi anga yu. San un e feele moo? A kruisi gi mi nanga yu. San un e feele moo? Lobiwan, mi anga yu no de slaaf moo fu a grontapu, yere. A moo betee mi anga yu de slaaf fu a Gadu ya so, ma mi kan taigi yu taki weinig fu un kresten e de slaaf fu a Gadu ya. Moo fu un e de slaaf fu a goontapu, bikasi a goontapu lai nanga moi sani. Ma tide a Gadu ya e taigi mi anga yu taki mi anga yu á de slaaf fu a goontapu moo. Meke un koti komoto a ini a goontapu. Meke un broko wi ain fu a goontapu. Un e tan a ini a goontapu ya ete, lobiwan. Ma wi á fu a goontapu ya so moo. Meke sani fu a goontapu ya á hari un moo. Èn meke neks fu a goontapu ya á meke un feele moo, bikasi un de wan pikin fu Gado. Tide wi á e taki fu a goontapu ya moo, ma wi e taki fu wan pikin fu heaven. Haleluya. Bika mi sabi taki tide na a Gadu ya kon, a o teke un tyari gwe. Haleluya, bikasi wi de pikin fu en. 7 e taigi un taki, want als iemand dood is, heeft het kwaad geen macht meer over hem. Haleluya. Haleluya. Lobiwan, te di mi anga yu ben de na a goontapu, di a ben e manipuleri mi anga yu. Na un ben de de a ini un sondu. Lobiwan, un á ben o go a wan bun peesi o. Ma ya so a e taigi mi anga yu taki, want als iemand dood is, heeft het kwaad geen macht meer over hem. Lobiwan, tide ne mi anga yu, ne wi á de ya moo, mi á e taki un dede. Na froisi un froisi. Na wan bun peesi un e go. Ma efu un á ben daai un libi, lobiwan, un á ben o go a wan bun peesi. Ye, un á ben o go a wan bun peesi. Bikasi un á ben daai un libi, un no sabi Masra pe un e go. Ma tide mi nanga yu, na goontapu no abi makti na un tapu moo, dede no abi makti na mi anga yu tapu moo. A ini a nen fu Yesus Kristus fu Nasaret. A no abi pe a dede de ben e lon gbululululu e komoto e kon. A no abi makti na mi nanga yu tapu moo. Bikasi tide mi nanga yu de wan pikin fu Masra. Tide mi nanga yu e tyai nen fu a wan pikin fu Yesua. Tide mi nanga yu de 100% pikin fu Kristus. A no abi pe a dede de ben e komoto, a abi fu lon pasa, bikasi a oso fu mi nanga yu, a flaka anga a buulu fu Yesus. Den dorponsu fu mi, den dorponsu fu yu, den huisnummer fu unu, a faka anga a buulu fu Yesus. Dede no abi makti na mi nanga yu tapu moo. Ma mi nanga yu di no ben daai, di un á ben daai un libi ete, da a ben abi makti na mi anga yu tapu. Ma tide a no abi makti na ini yu osu moo, na ini yu famii, na ini yu buurt seefi, bika a peesi pe yu e tan, i teke en onder controle. A de a ini a anu fu yu. A omgeving pe yu e tan, a de a ini yu anu. Dede no abi makti na a omgeving de moo. A ini a nen fu Yesus, haleluya. Glori gi yu santa nen, Papa. 8 e taki: wij zijn dus samen met Christus gestorven. Daarom geloven we dat we ook samen met hem zullen blijven leven. Haleluya. Gado no dede, a de a libi lobiwan, mi anga yu seefi no dede. Tide efu mi anga yu froisi komoto na a goontapu ya, te di a yuu o doo na a Nieuw Jerusalem, na sabi wi á o sabi useefi moo. Ma wi sa ontmoet a Nieuw Jerusalem lobiwan. Haleluya. Ma meke u du u best, meke u á daai baka moo. Meke den sani di Gadu taki u mu fika, meke u fika den. Meke u fika den. Bika a taki tide mi anga yu de, mi anga yu anga en de samen. Haleluya. Bika a e taigi u ya ete wan leisi taki: we zijn dus samen met Christus gestorven. Daarom geloven we dat we ook samen met hem zullen blijven leven. Lobiwan, mi á e dede o, ma mi sa froisi a ini Yesus naam. David taki: I shall not die, ma I shall live. Te di a Nieuw Jerusalem o kon, lobiwan, meke u du u best fu u go a ini. Meke u du u best fu u go a ini a Nieuw Jerusalem. Di a e meke klari gi mi nanga yu. Ya. Mi anga yu no sa dede, mi anga yu, yu anga yu osu famii no sa dede. Yu anga yu famii á sa dede, ma u sa libi langa anga a Gadu ya. Èn neks ná e kon puu futu na a goontapu ya tu. Den kan meke moiti fa den wani, ma den ná o poi puu mi anga yu futu na a goontapu ya ini a nen fu Yesus. Bika saide? A taki mi anga yu e libi nanga en, a e libi a ini mi anga yu, u e libi a ini en. Neks á de fu puu futu na a goontapu ondoo ya. Yu abi fu feti taanga, ma a zomaar yu o feti. Bika a taki den sa kon wan wei, ma den sa skata seibin wei. Den e feti fu soso, den e go a dede peesi fu soso, den e go a geebi fu soso, den e go a bonuman gi mi anga yu fu soso. Lobiwan, a ná o kisi mi anga yu, a taki a e libi a ini mi anga yu. A ná abi pe den o go sidon kon a u nen. A ná o kisi wi. Ma meke u biibi namo, u no mu lasi biibi, u mu de anga wan biibi namo taki, a Gadu fu mi e libi a ini mi, èn mi e libi a ini a Gadu. A ini a Gadu fu mi. Ma i no mu denki taki a Gadu fu yu e libi a ini yu, da yu e go du wan taa sani, da a o de fout gi yu, a o de verkeerd gi yu. Ma te i fika yuseefi geheel en al gi en taki: Papa, ya mi de, mi e dede gi yu, mi e libi gi yu. Noti fu mi no de fu a goontapu moo. Ala sani fu mi e behoor gi yu, lobiwan, da iseefi o si. Lobiwan, sama di e du a sani anga yu, denseefi o waka kon taigi yu taki: Mama Maili, na senten ne mi e du. Wan man kai mi te mi piki, mi ex-man. Mi ex-man kai mi te mi piki, ne a taki: Lulu, ma sma no man kiri yu. Mi taki: Fu saide i taki so? A taki: Sama á poi kii yu. A taki: Tranga yere, sma no man kii yu. Lobiwan, a ná taanga mi taanga, omdat mi sabi mi Gado. Mi sabi mi Gadu. Ma luku mi, luku mi fu taanga, mi no taanga. Ma mi e biibi a ini wan sani namo taki sama, i ná o man kii mi. Yu o feti, yu o du yu best, ma yu á o poi doo. Bika Gadu fu mi nái siibi, a poti wookoman lontu mi, èn a poti wookoman lontu mi gezin, a poti wookoman lontu mi baala anga mi pikin sisa. Na i sani yu e meke yu á o doo. Èn ala den sama de yu abi fu gi den paadon di kon taigi yu de. Yu abi fu gi en paadon bika a kon taigi yu a sisa a taki. Ma Masra meke a kon uit en taigi yu. Lobiwan, a feyanti fi yu sa kon taki anga yu, taki sensi te mi e meke moiti anga yu, ma mi á poi. Ma meke u waka wan leti fasi baka a Gadu ya. Meki un waka wan leti fasi, wan kiin fasi na en baka. Bika a taki suma e waka, suma de na en, a e libi na ini en. A taki a no sa dede, ma a sa libi. Èn mi nanga yu no sa dede, ma mi nanga yu sa libi a ini a nen fu Kownu Yesus. Ya, a bakadina ya mi e dikliri, declare en, taki mi nanga yu no sa dede. A sani di ben e kon e meke sani e puu fesi, da fensi e luku kon a ini wi osu. Na a eerste leisi anga a laatste leisi di a ben kon puu fesi luku kon a ini wi osu de. A ini a nen fu Yesus. A ini a nen fu Yesus mi e biibi dati, taki a á poi kon puu fesi moo. A ini a nen fu Yesus. Bikasi yu osu flaka nanga a brudu fu Yesus. Haleluya. Neen e taigi u taki, want we weten dat Christus, nu hij uit de dood is opgestaan, niet meer zal sterven. De dood heeft geen macht meer over hem. Haleluya. Lobiwan, dede di ben e lon gbarra de, a e suku sama. A ini mi anga yu osu a sa kon a ini Yesus naam. A ini a osu fu mi anga yu, lobiwan, na a platform ya a sa kon a ini wi osu. A ini a nen fu Yesus. A bakadina ya mi e spreek a zegen fu Masra kon a ini wi osu, a ini wi libi, taki a no sa kon. Efu wan sama ben siki, a ben de na ati-osu, mi e spreek a zegen ya go ne en na ini a ati-osu ape a didon. Taki a sama di a bulu fu Yesus sa tapu en. A sani di ben e go fu go kii en, a no sa man kii en a ini Yesus nen. A e de na ati-osu te a yuu doo, da a kon a osu. A ná abi a ben daai en libi, a ná abi a ben daai en libi. Ma bikasi yu ben daai yu libi, a genade fu yu sa go ne en. A genade fu yu sa go ne en. Gadu sa abi mersi gi en. Lobiwan, a bakadina ya. Iniwan sama di ben siki. Bikasi a Gadu fu mi ya so e taki anga wi a bakadina ya so. A genade, meki a genade fi en de nanga wi. A ini a nen fu Yesus. Bika a e taigi wi ete wan leisi taki, want we weten dat Christus, nu hij uit de dood is opgestaan, niet meer zal sterven. Haleluya. Mi no sa dede, wi no sa dede a ini Yesus naam. Bikasi a taki a komoto a dede kondee kaba, a taki a no sa dede moo. De dood heeft geen macht meer over hem. Dede no abi makti moo tapu a Gadu fu mi ya so. En so ook efu dede no abi makti na a Gadu ya so tapu moo, a no kan abi makti na mi anga yu tapu moo a ini Yesus naam. Iniwan fee sani di e fee by day by night, den e suku sama. Den e lon a dei, den e lon a neti, den e fee a winta. Den abi fu fadon èn den abi fu destroy a ini a nen fu Yesus Kristus. Den abi fu fadon èn wi e vertrap den a momenti ya a ini Yesus Kristus naam. Den sani di e lon a dei, den e lon a neti, den abi fu destroy a momenti ya nownow a ini a nen fu Yesus. Wi e waka na den tapu bika den de a ondoo futu a ini a nen fu Yesus. Lobiwan, no towe yu biibi, no lasi yu biibi, ma meke yu biibi moo taanga taki neks no man du yu a ini a nen fu Yesus. Ná meke no wan enkii sani skreki yu. Ná meke no wan enkii sani confuse yu. A ini a nen fu Yesus. Luku na a kruisi di a e taki anga wi a bakadina ya. Luku na a kruisi. Luku na a kruisi. Da i vertrouw na tapu san a e taki anga u. Haleluya. 10 e taki, want doordat hij gestorven is, heeft het kwaad geen enkele macht over hem. En het leven dat hij leeft, leeft hij voor God. Haleluya. Noti noti no abi makti moo tapu a Gadu fu mi ya so. Nee, èn noti no abi makti na mi nanga yu tapu moo. A ini a nen fu Yesus. A Gadu fu mi nanga yu abi makti, a Gadu fu mi nanga yu abi power. A Gadu fu mi nanga yu, a taki san a destroy a hemel a fu te a goontapu. A taki san a destroy a goontapu a fu te a hemel. San a tei na anda a fu te ya so. Èn san a tei ya a fu te a, san a losi a hemel a fu te a goontapu. Lobiwan, den sani den di e lon a u baka, tide bakadina wi e tei den a ini a nen fu Yesus. Den sani di e lon a u baka, den no man fika wi. Wi e tei den a ini a nen fu Yesus, bika san wi e tei den ya, den e tei te doo hemel. Haleluya. Den nyan anga den dingi fu un di den ben tei no ben man lusu, un e begi go e begi e kon, den no ben man losi. A baka dina ya un e losi den anga wan bribi fu Masra. Un e losi den nyan anga den dingi fu wi. A ini a nen fu Yesus. Iniwan sani fu un di den ben tei, di den ben poti a wan presi taki enke mi luku, den e lei bika a sani de, a o losi a ini a nen fu Yesus Kristus. Èn a e losi fanafu tide a ini Yesus naam. Bika noti no man feti nanga a Gadu ya so. Nobody, nobody sa feti, sa man feti anga a Gadu ya so. Sama man feti anga a Gadu ya? No wan sama. Wan bakadina ya, iniwan sowtu sani di den ben e kai un nen, pe den ben e fluku, san den ben e sende Gadu, ala sowtu sani den ben e du. Tide un e tai den a ini Yesus, dan un e tai den mofu, èn un e tai den ai, èn un e tai den futu anga den anu a ini a nen fu Yesus. Den e feti fu waka fu go, den no sa man waka fu go a ini a nen fu Yesus. Bika un o tai den a ini a nen fu Yesus. Haleluya. Un e tai den, èn ala den sani sama á ben man meke pikin, kande yu skoonmoeder ben fluku yu, tide bakadina un e losi ala den fluku de a ini Yesus nen. Un e losi ala den banti fu fluku, un e losi ala den banti fu siba anga sende Gadu a neti ya. Un e losi den puru a yu skin a ini a nen fu Yesus. Èn un e sende den go a ini a afgrond, a ini a nen fu Yesus. Sama á ben man meke pikin, a o abi fu meke pikin. Doro a krakti fu Yesus, doro a makti fu Yesus, doro a dede di a dede gi mi anga yu a kroisi. Un nái feele sani moo. Nei, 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 nei. Nei. Efu na wan manengee en mma ben e taki gi en, a uman de, mi á wani yu anga en, mi á wani yu anga en, ma na yu partner. Lobiwan, un e vernietig ala den wooko, den sani de na dungru wroko, hè. Na fu dungu, a sama e luku yu, a lobi yu, ma a no sabi yu. Tide bakadina un e vernietig ala den wooko de, na dungu wooko, ala den dungru wroko, un e tai den, un e vernietig den a ini a nen fu Yesus. Un e vernietig den na ini a nen fu Yesus. Bika no wan sama no kan feti nanga a Gado disi. Nobody. No wan man, no wan uma kan feti anga en. Èn so fa den no man feti anga en, so a ogii seefi á man feti anga en. Èn so owktu un mu biibi taki a ogii no man feti anga wi a ini Yesus nen. Haleluya. Sama ben e confuse, wi á confuse moo. Sama ben e feele, ná feele moo. A dungu makti a du, a poi du neks anga yu, ma yu ati mu de a Masra, yu biibi mu de a Masra, èn yu fertrow mu de na Masra. Meki Gado blesi yu. Meki Gado blesi yu a bakadina ya so anga a wortu ya. Meki Gado blesi yu. Sama ben e fii wan siki, genees a ini Yesus nen. Suma ben e fii wan takru fii, genees a ini a nen fu Yesus, genees de yu deel. Haleluya, bika a Gadu ya dede gi yu. A dede gi ala sani, a dede gi. Genees de wi deel, lobiwan. Haleluya. Meki Gado blesi yu. Meki a de anga wi. Vader in de hemel, mi e taki yu grantangi, mi e prijs yu. Papa, dya mi de, mi Gado, mi Tata. Jehovah Shammah, Jehovah Nissi. A Gadu fu gerechtigheid, dya mi de, mi e taki yu grantangi. Di bakadina fu yu wortu, Papa. Mi e taki yu grantangi, Jehovah. Mi e draag mi baala anga mi sisa a ini yu anu. Masra Gadu, teke den abra, mi Gado, mi Tata, mi e biibi, mi Gado, mi Tata, mi e aksi yu a bakadina ya taki Masra tyai boskopu go gi den. Masra, sende yu engel, mi Gado, mi Tata, tyai boskopu go gi den. Go taki anga den, mi Gado, mi Tata, a bakadina ya. Masra Gado, efu wan ben abi wan sani di a ben e du di a ben poi fika, Masra Gado, fri, mi Gado, mi Tata. Fri a man dati, fri a uma dati, fri mi owktu, a ini Yesus nen. Adonai, Papa, mi e kari yu, mi e taki yu grantangi, taki teki yu presi. Papa, go yu gang na ini wan fu den osu. Go yu gang, Papa. Efu wan ben de na ati-osu, bikasi a wan daai en libi, abi mersi anga di de na ati-osu baa, Papa. Meri en anga yu anu, meri en anga yu brudu. Tapu en ondro yu brudu, ondro yu santa brudu. Mi e begi yu a bakadina ya ini Yesus nen. Mi e sungu ala den osu, mi e sungu iniwan ini a buulu fu yu. Èn faka den huisnummer fu den anga a buulu fu yu, Masra. Efu wan ben de a ini di ben e feele, o Yesus, Masra Gadu, gi en kaakiti. Puru feele gi en, puru twijfel gi en, a ini Yesus naam. Mi e taki yu grantangi. Mi e prijs yu, mi e gi yu glori, èn mi e gi yu grani, a ini Yesus naam. Yeye fu Masra rule den. Yeye fu Masra rule den, teke den abra, èn teke den over. Tyari mi, tiri mi, a ini Yesus naam. Haleluya. Grantangi fu yu kownu. In Yesus naam. Amen. Amen.